Karaçun dağında Hatıra künü tamam beş yıl evelsi Slavânsk ve Kramatorsk şeerleri azat etilip, olar arasındaki dağ boşatıldı. Aman-aman üç ay devamında ukrain askerleri boyeviklerniñ sarımına tüşip, noqtalarını qorçaladı. Eñ büyük uruşlar keçken yerde endi üç yıldan berli bütün Ukrainadan kelgen veteranlar, arbiyler, göñülliler ve faaller toplaşa. 2014 senesi yazda bu yerde boyeviklerniñ atışları altında ukrain arbiyleri tura edi. Bugün Karaçun dağı Vatanını qorçalağanlar içün körüşüv yeri ola. Anatoliy Svetlodarsk yönelişinde cenkleşken. O, artilleriya arqadaşlarınen körüşüv bekley. Мы все собираемся тут на высотке, на Карачуне. Epimiz mında Karaçunnıñ töpesinde toplaşamız, çünki mında 2014 senesi Slavânsknıñ azat etilmesini bekledik. Er sene mında toplaşamız, arbiy arqadaşlarımnı körmek isteyim. Olar şimdi yolda, aqşamğa taba kelecekler. Bizim ekipajımız tolusınen olacaq, komandanımız da kelecek. Mında dağda arbiy tehnika ve silâ sergisi, açıq avada kinosalonı ve göñülliler yarmalığı yerleşe. Göñülliler festivalde bile işini toqtatmay, cebede ağlar kerek, olarnı er kün yollaylar. Ну, це у нас свято, ми завжди зустрічаємо працею. Bayramnı işte qayd etemiz, çünki cebede çoq şey kerek, çeşit noqtalarda körgeniñiz yeşil ağlar, olarnı Karaçanğa da yapqan edik. Şimdi olarnı Novotroitskiyge yollaycaqmız, Köşükte örgenimiz ise Marinkağa ketecek. Göñülliler, faaller, arbiyler ve veteranlar Karaçunda körüşe. Qonuşalar, hatıralarnen ve yañı leyhalarnen paylaşalar. Teşkilâtçılarnıñ fikrine köre, Karaçun dağı yaşlarnıñ vatanperverlik terbiyelevi ve ve veteranlarnıñ sotsial reabilitatsiyası içün pek çoq şey bere. Такі заходи Böyle tedbirler yaşlarımıznıñ milliy-patriotik terbiyelevi ve insanlarnıñ birleşmeleri içün müimdir. Veteranlar körüşüvleri de pek müim. Evelde cenkleşip kelgenler aqqında da unutmamaq kerek. Teşkilâtçılar episi musafirlerniñ kelip ketmesini, yemeklerini ve çadırlar teminledi. Festival endi üç yıldan berli keçirilip, artıq bir adet oldı. Vera Fedorova, Artem Ivanov, Halise Zinedin, Donetsk vilâyeti, UATV.